näe, mul on siin valgusfoori taga ja mõtlesin, ma näitan teile, nii palju on alles sellest mai keskusest. Seal seina juures oli minu lõpuaktus. Nüüd sa uus loog. Täna siis, mina ei tea, see koristamismotivatsioon. Võtame siis selle ette ja proovime teha mingid asju. Vaatame. Saam hakka. Kõige ebaõiglasem asi on see maailmas, et puhastusvahendite konteinerid lähevad mustaks. Võiks ju arvata, et seda ei juhtu. Ja pärast poole siis praegu mul on üksteis veel tõsta lihtsalt heledid riideid. Aga pärast poole siis, miks ma teid põhiliselt üldse neid lõhnastaid ostan, on see, et mul on mitmed kaltsuvaibad maas. Ja siis kuskil paari nädalatagant korra ma pesen need kõik läbi ja siis sinna ma panen seda puhastusvahendit. See puhastusvahend lõhnab hästi siin köögis esiteks ja teiseks need vaibad siis on hea lõhnaga ka. Järgmine asja, mis mul tuleb nüüd ette võtta, on siin see laud. Et tegelikult see oli see, et kuna ma siin vahepeal maalisin natuke, mida ma plaanin edasi ka teha. Ühesõnaga, see piirkond siin on see üks diivan, kust ma tahan asjad ära panna. Ja siin on ühesõnaga see laud, see on põhiline probleem, sest tegelikult siin oli mu maalimistarbed ja laste maalimistarbed. Aga kuna ma olen omikuti hakanud siin tegema, nagu valmistama ennast ette, siis on sellest saanud nüüd ka nagu meigilaud. Ja ma pean nüüd maalimistarbed kuskil mujale panema. Sellepärast, et praegu on niimoodi põhimõtteliselt, et siin on siis meigi asjade topsen. Ja siis siin on selline, kus on nagu läinud juba segi. Et tegelikult siin on nagu mul need spaatlid ja maalimispintsid ja sellised asjad. Ja siis lampist näed. Ai, see on ka maalimispintsid, aga no näiteks. Hops, kosmeetikasjad ka. Nii et ma võtan siit kõik ära ja siis teen siia sellise kosmeetikalaua, kus ma hommikul ennast saan nagu valmis panna. Ühtlasi ma hakkan ka ära sorteerima omal neid kosmeetika ja sellised asju, mis on kas vanaks läinud või halvad või tühjaks saanud, et need ma kavatsin ka kõik ära.
Nii. Nüüd ma sain selle nii palju korda, et siin on need asjad, mida ma tihedmalt kasutan. Siin on need asjad, mida ma ära annan või ära viskan, ma näitan neid pikemalt mingi hetk. Siin on sellised asjad, mida ma igapäevaselt ei kasuta. Ja seal on pintslid, igast linerid, igast sellised asjad. Ja tegelikult mul on selline plaan, et ma tahaks nagu võimalikult palju ära kasutada. Ma tahaks hoida kõik pakendid alles, mis mul on sellel aastal tühjaks saanud. Ja siis, noh, ma ei tea, kas teil on huvitavasti vaadata, aga mina ise saan vaadata aasta lõpus nagu, et mida ma on kui palju läinud. Esiteks ja teiseks on see, et mul on vahepeal läks nii käest ära see meigi ostmine ja kogumine, et mul lihtsalt on sellised varud, et ma ei tea, mitu inimest saaks elu lõpuni ma meigi tehtud. Ehk, et ma sorteerin välja asjad, mis ma annan ära, ma sorteerin välja asjad, mis ma viskan ära ja siis ma sorteerin välja, ütleme, ma ei tea, kas 10, ma nägin üks youtuber, üks Liora, keda ma jälgin, tegis üks video, et ma ei mäleta 10 või 15 asja, pani nagu eraldi korvi, sõnaga mingi siukse taolise korvi otsin. Ja sinna panen siis 10-15 asja, mis ma tahan nagu ära kasutada. Et need on sellised asjad, mida on, kas on, noh, näiteks mul on mitu mingit seda meigi kinnitusvahendit, et panen sinna selle, mis hakkab tühjaks saama, et saab ära kasutada, saab vähemaks asju ja nii edasi. Et selles osas ma arvan, et sellega ma tegelen ka, aga ma tegelen sellega mingi teine päev, et täna ma tahaks rohkem üldist koristust teha. Vaatame, mis me kus veel teha saame. Toode karu, tüüp keel, proovime kappi uksed puhtaks saada, üldse, et see oli super mõte mul valged kappi uksed kööki panna. Need on väga ilusad, aga nende nagu probleem on selles, et nad lähevad mustaks täiesti lambist, plus kui nad on puhastamata, siis on kohe näha, aga kui nad on puhtad, noh, see on sõike nagu mitte päris valge, sõike elevaldilu, siis puusseppa valge on selle tooni nimi, ja siis kui ta on must, siis on kohe näha, onja. Aga siis, kui näed vaeva ja küürid puhtaks, keegi ei pane tähelegi, et sa oled midagi teinud. Nii, ja alati kui need ole puhtad on, siis mul on hea meel, et ma valisin sellist uksed lihtsalt, et peaks rohkem jõusaalis käima. See väsitab väga ära see puhastamine. Nii, järgmiseks ma võtan see riiuljate. See on esimene asi, mis paistab, on silma ees, kui sisse astud enne. Ja kuidagi nagu siin kogunevad kõik asjad ikkagi ja see ei näe ilus välja. Kuna ma saan eraldi raamatu riiuli varsti ka siia tuppa plaanin panna, siis ma lihtsalt vaatan, tõstan siit osa raamatuid ära teen, et oleks juba, ma ei tea, puhas ja normaalne.
Nii, ma pühksin need riiulid ära nüüd ja tõstsin natuke asju ümber, aga ma isegi ei ole absoluutselt rahul praegu sellega, mis on. Siin on ikkagi liiga palju asju ja need on liiga palju erinevad. Et ma pean natukene mõtlema, mis ma sellega teen. Aga praegu on vähemalt see, et on puhas nüüd. Vaatame edasi. Siis, noh, seda ma kasutan nüüd enne, sest ma sain sealt sõbrapäeva karbist selle, et see ei ole otseselt suga ära kasutada, aga selle ma panen ka siia korvi igapäevaseks kasutamiseks. Tegelikult ma peaksin siia panema mingi lauvärvi paletti, mis oleks vaja ära kasutada. Aga vaatame palju mul siin nii kui nii on neid asju, et paletti mõttes mul lihtsalt on praegu siuke vaimustus, see sama palett, mille ma sain sealt sõbrapäeva karbist, kus on need hästi head igapäevased toonid, et ma reaalselt kogu aeg kasutan, see absoluutselt igapäev ja selles mõttes on ta hea, kui ta on siin, vaatame, mitte asja siia tuleb. Noh, siis mul on siin need puudri, need tupsud ja svammid enne. Siis mul oleks vaja, need juba ühed said tühjaks. Ja siis igapäevaselt ma kasutan neid. Ja neid nagu selles mõttes mul ei ole mingi probleem ära kasutada, sellest, noh, neid on mul erinevaid toone, et ma ei peaks, selles mõttes mul ei ole vaja igakord, kui mu naha toon natuke muutub, osta uut või ja ma saan ikkagi kasutada, sest et ma lihtsalt segan neid kokku. Siis on see kreem, mille ma sain ka sealt, sõbra põlgkarp, ma ütlen, see oli üle tükki aja minu mõelest üks jube hea karp, et nii häid neid eri karpe pole ka olnud, ma vaatasin ka emadepõva karpa väljas, aga see oli minu mõelest ei olnud nagu nii mõistlik. Nii, nüüd on siia juba kogunenud mingid need kleepekad. Mari on siin sõbrannaga tegi ise kleepekad ükspäevis, nad tegid mulle ka. Mõtlema nende jaoks mingi hea koha välja. Siis ma tahan ära kasutada selle kätekreemi, et tegelikult kätekreeme ja huulepalsamid saab nii palju nendest ilukarpidest, et lihtsalt kuidagi jäävad vedelema ja ma tahan ära kasutada, et raisku ei läheks, sest ühe huulepalsami ma pidin juba ära viskama, sest et panin seda koolis uute peale, see oli mul ma ei tea, mis ajast koti põhjas ilmselt olnud ja see maitses nii rõvedalt. Ma reaalselt pidin jooksma WC-s ja selle maha võtma, nii et ei tohi lasta asjadel nii halvaks minna. No siin on mul tegelikult ka see, et tahaks ära kasutada sellepärast, et ma ju prooviks ostin selle ja selle meigiga mängimise üritusteks ka, aga ega nad ei saa ju väga kaua lahti seista ja selles mõttes ta peaks olema nagu peitekreemi ja jumestuskreem ühes. Et ma ühe korra katsetsin seda, see on suhteliselt normaalse hinnaga, aga minu mõelest ta jäi väga kuiv, et veel natukene proovima, veel vaatama, kas ta toimib. Siis siin on näoli, selle ma tahan ära kasutada, sest et näoli ma panen jumestuskreemi sisse, talvel tilgutan, sest et see on näole hea. No, kuivuse vastu, kuiva näha vastu. Siis mul on vaja ära kasutada selline primer, mis on ka mingi, ma ei tea, 100 eurone kuskilt karbist saadud. Siin on hästi vähe veel sees, et selle ma tahan tühjaks saada. Sest see on ka mul juba olnud mingi pikk aeg. No ja siis jälle üks asi, mida ma lihtsalt kasutan kogu aeg igapäevaselt, et see on see Max Factory puuder. Ja selle mul varu tegelikult praegu poled, et see on üks asi, mida kui ma näen, et hakkab nagu juba poole peale jõudma, siis ma lähen ostan tavaliselt varuks teise. Et pean selle millalgi uue ostma. Siis on mul siin lihtsalt üks, võtsin ühe suvalise esimese ette juhtuva põsepuna ja panin siia sisse, et ma ei tea, vaataks, kas saab nagu normaalselt kasutatud ühte põsepuna. See on küll tegelikult nagu liiga suvine toon, ma tunnen. Et ma ilmselt selle vahetan mingi talvis ja ma vastusin välja praegu ja siis mul on selline päikese puuder. Katrissi oma ka kuskil, äkki ma ostsin selle Haapsalu kuubist, seal oli jumala hea kosmeetika valik palju parem kui Pärnu omades, et ta on selline kerge sädelusega päikese puuder, nagu highlighterit polegi vaja, ma kasutan seda lauvärvina, ma kasutan seda
päikesepuudrina, et selles mõttes on ta hästi hea ja ta, no, ta reaalselt minu arust, ma nüüd peast ei tea, aga mõistu maks alla 5 euro ja teda on hästi palju siin sees. Nii, siis ma panin siia sisse huulapulga, sellepärast lihtsalt, et see on sõike mõnus toon ja ma seal huulapulkasid palju ei kasuta, aga seda ma nagu mõnikord panen peale ja et noh, võiks ju ära kasutada, enne kolmaks läheb. Siis mul on hästi mitu tükki on neid kulmu omad, ka essentsi omad ka seal ühes Pärnu Selveris saab ja noh, hästi ka soodne ja hästi hea tõesti, et neid ma tõesti soovitan ja millegi pärast oli mul neid nii palju kogunenud, et nüüd ma võtsin ühe, panin siia, et okei, et kasutame selle nagu ära, et siis ja siis saame edasi liikuda oma eluga ja järgmise võtta, järgmise, selleks ma olen suur varu ja ühesõna, kes ma mõtlesin veel, et siin on selline heledust andev nagu tume selline, ma ei oskagi öelda, ta tegelikult nagu siuke ka päikese puudrilaad näeb näos on ju ainult, et vedelal kujul, et võibolla seda katsetada natukene ka, et kui juba olemas on, võib ju ära kasutada. Nii, aga ma laon need asjad siia sisse, need asjad siia äärde ja vaatame, kuidas meil need asjad siia mahuvad. Meigi kinnitus spray ma pean võtma uue välja sealt oma varudest, sellepärast, et ma tegelikult tahaks ju ühte seda meigi kinnitus spray, mis on seal ilus kogumajakas, ma nägin selle sama firma oma hästi ilus pudel oli ka, aga ma olen tubli ja ma kasutan ära enne need, mis mul on. Nii, ja siin on siis minu see, et kui ma igal hommikul tulen ennast settima, siis siit korvist ma asju võtan ja kasutan neid ära ja kui midagi saab otsa, siis ma otsin juurde ja toon siia või küll lihtsalt, et midagi näppu ongi nagu mingi teist tooni põsepuna või midagi sellist, siis ma ei tea, no see võibolla on selline teema, millega väga paljud ei ole, see on võibolla rohkem selline teema, mis väga paljud ei samastu, sest kellegi ilmselt ei ole sellised varusid. Aga ma tahtsin seda öelda, et ma käisin šampooni ostmas, et ma ostin ju poest mingi šampooni, mis ei mõjunud eriti hästi, nagu isegi ma ei saa öelda juustele, aga peanahale. Ja siis mul oli vaja ja ma sattusin kaubamajakasse jälle Salon Plusist, eks nii läbi küsisin, et lihtsalt mul on head šampooni vaja ja seal oli siuke pakkumine just. Ma ei mäletagi, nad ütlesid, et see on nagu mingi Tartu ülikooli poolt mingi heaks kiidetud või mingi sari, et ostin poisile selle endale sellise pikkade juuste oma ja siis tüdrukutele ostin sellise laste oma ja noh, ta ei olnud kõige odavam, aga ta ei olnud kõige kallim kausat öeldes ja kuna ta oli veel 3 tükki, sain 2 innaga, siis ma olen suhteliselt rahul. Ma olen nüüd paar korda pesnud sellega, et tundub, et noh, parem on kindlasti, et eks ma annan teada, kas ma siis soovitan või ei soovita, sellepärast, et noh, kuna ta on Eestis tehtud, on ja et kuna ta on Eestis tehtud, siis tahaks küll ju ja näe buduaari ilu lemmik eelmisel aastal, nagu välja tuleb, et tahaks küll Eestis toodetud šampooni kasutada, see oleks on ju mul nagu minu jaoks loodud. Aga ma loodan, et te saite nüüd ka natuke koristamiseks motivatsiooni, et loomulikult siin on veel väga palju teha, aga kevad on pikk ees ja me jõuame veel ja mul ei ole ausalt öeldes sellist mahtu kuskil hoiustada. Nagu selles mõttes nii pikki videosid mul see väline kõvaketas saab täis, et näidata, kui ma terve maja korda teen. Ja noh, tervet maja korraga ma korda ei tee ka, et see nagu on selline ulme valdkonna kuuluv nagu unistus rohkem, et aga jah, et antke teada mul selle riiuliga seoses, et mida sellega võiks teha või mida sinna panna või mida seda ära võtta või ma ei tea, noh, ma olen natuke hädas sellega, et ma kuidagi pole praegu üldse seda silma, et seda saada selliseks esteetiliselt iluseks, on ja aga jah, ma loodan, et teil on hästi kõik ja näeme järgmine kord. Mine ära siit!
selle statiivi pealt. Mine, mine, mine!